Di hamu keluarga ni amanami dohot inanami, keluarga Sinambela, keluarga Sianturi, dohot keluarga Manalu. I ma amang inang na boi hata togar-togar manang hata na uli na denggan na boi hupatarimpar hami sian dongan parsahutaonmuna, parsahutaon dos ni roha. Dohonon ma tutu songon nidok ni natuatua: Balga tiang ni ruma, balga tiang ni sopo. Nunga ganjang umur ni ompung natuatua na hinan, umganjangan ma antong umur ni hita angka naposo. Aek marjullak-jullak, marjullak-jullak sian tonga-tonga ni batu. Jullak-jullakna i baenon ma i tu tabu-tabu, laho boanon tu jabu. Ia dung sahat di jabu, peakkon ma i antong di ginjang ni pinggan pasu. Angka hata na uli, hata apul-apul, hata na denggan na pinasahat ni dongan sahutamuna tu hamu, ampu hamu ma i martonga ni jabu. Santabi godang ma di loloan saur matua. Di hamu amanami dohot inanami, ala adong do hami songon tolu keluarga di komplek on, songon mangampu hata na uli hata na denggan na pinasahatmuna tu hami angka amang dohot inang. Lehon hami tu hami asa masiaturan hami na mardariba. Parjolo ma olo, hulala tu angkang, baru pe annon tu hita, baru pe annon tu paribata Simanalu sebagai tuan rumah di tonga ni bagas on. Jadi, dokkon ma jolo angkang hata mauliate. Ima tutu, mandok mauliate ma di Tuhan i, siala sehat-sehat do hamu sian bagasmuna ro tu bagas jabu nami on. Nang pe songon on cuaca sadari manipat, alai marngiang ni langka do ro hamu tuson, mauliate ma di Tuhanta, sehat-sehat do hamu. Mauliate ma tutu, ndang hurang malo do au nian mandok hata, alai dohononku do saotik, ala las ni rohangku di sude mamereng hubungan dos ni roha, hubungan ala tolu sektor on, ala kompak do hamu sude, ima marbingkas ma i di parmonding ni oma, tanggal 5 bulan 5 i. Tung mansai las do roha nami mamereng kekompakan ni hita parsahutaon di Citayam. Mauliate ma di hamu sude, di langkamuna, di angka tangiangmuna na laho paborhathon oma tu bona pasogit i. Sehat-sehat do hami. Jala di pardalanan nami pe sehat-sehat do sude, jala di ulaon pe di huta sehat-sehat do sude. Jur sude. Ima bingkas ni angka tangiangmuna. Mauliate ma tutu sude. Di haroromuna pe dison, tong mandok mauliate hami. Angka poda, poda na uli tu hami, ima naung parbingkas ni monding oma na hinan. Jala sude angka tangiangmuna dohot angka podamuna hupok hami na di bagasan roha nami. Botima. Atau Jolo ma mauliate tu Amanta Pardenggan Basa i. Jala di hita hahipason, di hita marpungu di bagas na marti on. Punguan saur matua na huhaholongi hami, ima amang inang sian punguan dos ni roha. Saotik hucoritahon ma jo pardalanan ni ngolu ni natuatua nami on. Ima songon na huan ni tariason ni Ala ito sejak mulai partangiang do memang omak nami on. Di umur 40 taon omak on, nunga adong imana rambut gimbal. Asa adong na sai mandongan-dongan imana. Jala imana nga diboto jolma ise na lewat, anjaha mate nama. Molo adong na marsahit, tondang dilangkahon patna ninna laho mangubati. Alai si bapa na hinan ma mangubati. Molo naeng mangubati ho, tangiangkon ma dijou. Unang pola laos, alana bapa pe ndang menerima. Alai sai adong mandok, ompungmuna do. Alana ompung ni bapa, ito ni si Mangaraja Pasangkulu. Sada. I ma tong partangiang ni omak on, ala ndang menerima imana dohot bapa hinan pe ndang menerima na roti imana songon i. Setiap pagi jam 6 ala tu gereja, setiap pagi, Senin sampe Sabtu. Manang na uda pe i, manang na roha pe i, pola do. Holan mangidohon tu Tuhan i, asa bolong sian imana na so nilomohon ni rohana. Memang terbukti do, pas manjalo komuni ma imana, dirasahon imana ma. Copot omak on. Mauliate ma Tuhan, ninna imana. Sahat ma imana i jabu, disimpan ma di puskohon kayu putih. Jadi tarida do sian partuat ni omak on. Denggan sude ulaon i mardalan. Sempat do memang halak ito khawatir mamboan tu bona pasogit. Ala omak on pe di Jakarta on nunga 35 taon. Nah. Jadi halak ito didok do di huta on, ndang adong berang. Alana omak on nga leleng di pangarantoan on. Alai i ma, alani na denggan na uli na bina ni natuatua on. Ndang na alani siadongon. Molo hami amang inang, na pogos do anggo natuatua nami. Alai na pogos na terhormat. Na terhormat. Alai godang do dibantu bapak nami na hinan, boi masuk pegawai negeri jolma. Ndang na bapa on na pamasukhon pegawai negeri. Alai boha ma na jolo. Olo do adong panggugai. Aha do i, PKI do natuatua. Jadi laho do bapa on tu kantor polisi mangurus on. Tolong hamu amang, kalau hamu ndang PKI natuatua i. Kalau hamu suang. Jadi na godang dibantu natuatua nami. Jala hami pe, tingki gelleng hami. Sai diajarhon natuatua do hami mangurupi, nang pe so adong di natuatua i, tarlumobi ma di na hurang simalolong. Tingki gelleng hami marneang, molo nga lewat na hurang simalolong, ala di huta nami rapat do jabu. Hira-hira naung 5 jabu, laho tu jabu. Nga amarikak be hami tu jabu, mambuat boras. Pola lewat, dilean. Dohot angka na hurang roha mangido indahan. Jadi sampe terbawa-bawa do tu hami sude gelleng ni natuatua on di pangarantoan on. Tarlumobi ma i molo hubereng hami na hurang simalolong. Molo hudokkon hami tu natuatua on, otik nama ma borasta. Alana kebetulan hami ndang pangula. Ndang adong hauma ni natuatua. Alana na maranto nama sian Huta Paung tu Dolok Sango. Didok do tu hami, so harap-harap hamu. Ai anggo mamereng i, marnida i, ndang mangido-ido. Pos ma rohamuna. Pogos pe hita songon on, ndang harap-harap hamu. Pos ma rohamu, ise na nileanmuna i, ndang ingkon sian i jaloonmuna balosna. Jadi, molo husadari hami do memang saonari on, sian hapogoson ni natuatua i, boi hami mangaranto tu pangarantoan on, mandok mauliate do hami sude ianakhon ni natuatua i tu Tuhan. Jala terbukti do muse di parmonding ni natuatua on, ndang nyangka hami songon i torop ni jolma. Nang angka na marholong ni roha. Sahat pe tu bona ni pasogit. Mansai torop hian ate jolma i, torop hian. Jala sude pe angka hulahula. Ndang adong, hape so pe dope omak nami on manjalo, mangalehon pisopiso. Alai sude angka hulahula nami marlas ni roha sude. Ndang adong na marungutungut, sadia pe dipasahat, ndang adong na marungutungut, ndang adong na manibu. I on sude on sihalashon ni roha nami do sude on. Nah, jadi mandok mauliate do hami tu hamu amang inang. Hubereng hami do rinta ni rohamuna, sudena punguan ni parsahutonta dos marroha. Ro paborhathon natuatua, natuatuanta on dohot hami sude angka dongan sahutamuna. Di tangiangmuna asa sehat-sehat hami sude mulak tu bona pasogit manaruhon natuatuanta on, sehat hami mulak tu tano parserahan on. Jala tangiangmuna pe denggan sude mardalan ulaon i di bona pasogit. Sudena i amang, mandok mauliate ma hami tu hamuna. Molo tung adong dope di atas ni hamauliate, pasahaton nami do tu hamu amang inang. Sudena i sian Tuhanta ma angka na uli na denggan na pinasahatmuna tu hami. Salam tu hompakna ma tutu punguanta dos ni roha. Tu sehat-sehatna ma hita saluhutna. Songon i ma jo hata sian ahu, hata pia tatambai. Mauliate ma di Tuhanta. Jala mauliate ma di hamu saluhutna amanami, inanami, naung mangalehon tingki ro tu bagas nami on. Margoncar ma i. Maaf, amang inang. Memang molo masih, molo menurut sesuai umur ni on memang las ni roha nama. Alai memang sian hajolmaon on tung borat do hurasa. Ndang na gabe sai martutu amang inang di lungun ni roha. Alai i ma huroha na marnatua-tua on. Marsirang iba sian haholongan ni roha niba tu mansai. Hansit do hape. Sipata memang di hasadaon ni bere niba tompu ma tarbaga. Jadi molo tung pe ro lubukku amang inang, maklum ma hamuna. Jadi mauliate ma di hamu saluhutna amanami, inanami. Dilehon hamu do tingkimuna. Ro hamu tutu tu bagas nami on mangalehon hata na uli, hata na denggan tu hami. Anggiat ma tutu di sude hata na uli, hata na denggan na pinasahatmuna tu hami, dipeop hami ma i di roha nami. Jala mauliate godang ma i pasahat hami tu hamuna. Di siala holong ni rohamuna tu hami, dilehon hamu do tingkimuna ro tu rumah duka uli di parborhat ni oma natuatua nami. Jala mangkorhon sude angka tangiangmuna amang inang. Hipas do hami borhat tu bona pasogit jala hipas muse mulak tu tano parserahan. Jala pas do songon na didok ni kakak on nangkin i. Puji Tuhan ma sude mardalan dohot denggan. Acara partuat ni oma lancar sude. Untung do angka di sabola kanan kiri dohot di jolo ni jabu ni halak oma, angka halak ito, angka namboru, disi ma marniat aha, hundul angka pamili. Jadi, Jadi, jala memang hami sebenarna ndang sangka rohanami. Alai ima huroha basa ni Tuhan i, jala songon pandok ni angka na mardokhon, alani haburjuhon ni natuatuanami on. Pas do songon na didok ni kaka on, na pogos do hami. Alai nang pe pogos hami, tung mansai arga do hami di angka parsaoran ni natuatuanami. Jala dung borhat natuatuanami on tu inganan parsatongkinan i, dung sae acara i, holan saparopat jom do tor dobar maudan. Alai pas acara i songon i nama tiur ni ari. Jadi tung mansai las do rohanami di sasudena i. Alai kesaksianku rupani taringot tu haburjuon ni ma on. Sampe ro ma inang panditanami, inang pandita Sibornok, dijou ma au. Ompung, tung na burju do huroha natuatua on ate, ninna. Boasa do unang songon i inang, ningku. Tung godang do huida ro jolma na mangkaholongi ibana. Jala arsak ni nasa gomos ni rohami na sai laon. Ala kebetulan lomba koor hami. Jadi Senin i luat inang i, amang inang. Boha nama on ate, omakku nuaeng lagi kritis. Hape au nga tung loja au na latihan i, molo tung so dohot au boha ma hape inang, ningku. Hape terlewati ma on i. Dung muse, tong ma muse sai marsak rohangku. Boha ma naeng muse, oma on nga kritis. Molo nga sanga mulak au laho on tu Tanjung Pinang, borhat na i hilalaen rohangku. Hape lak denggan ma parborhatku muse tu Tanjung Pinang, lak sian Dolok Sanggul ma au borhat muse tusi. Baru muse sibulan, 2 minggu sebelum monding oma, ro do ibana tuson, isi ma ibana terakhir. Jala martangiang ma ibana manangianghon oma. Jala dungkon mulak ibana, ninna ma tu au, mama, molo monding annon ompung on, boha do au, ninna. Sudahlah, Ma. Yang penting kan kau sudah doain ompung, ningku. Hape dung monding oma, ditelepon hami ba ibana, aku harus pulang. Ya sudahlah, Ma, pulanglah kau. Mulak ibana, rencana nami memang holan mulak tuson do. Hape boi ibana muse tolhas tu huta. Jala libur ibana, ala ujian angka na naeng masuk perguruan. Baru muse boru nami si Olivia, ndang adong hian perencanana mulak tu huta. Hape alani angka waktuna. Hape ternyata dilihat bosna ma ibana muse waktu, boi ma ibana muse mulak tu bona pasogit. Holan si boru nomor 2 ma na so boi mulak, ala mardenggan pamatang. Jadi i ma kesaksianku hilala tu oma on. Dengganna i hape sude boi na so nisangka i gabe boi hape tarulahon dohot denggan. Puas roha marhaha oma on, ninna roha. Jadi di hamu amanami, inanami, ndang, memang mansai godang do nian angka na naeng sidohonon, alai di borngin on ba tung mandok mauliate situtu ma hami tu hamuna. Ndang tarbalos hami sasudena angka denggan ni rohamuna i. Alana sisada las ni roha do hita, sisada lomo ni roha. Sian Tuhanta i ma jalo hamu balos ni i. Dipasupasu Tuhanta ma hita saluhutna, jala siganjang umur ma hita na di bagasan hahipason. Alai tung pe dison au secara khusus mandok mauliate ma jo au tu ito Sitinjak. Ito, mauliate godang di hamu da ito. Di haburjuon ni rohamuna i maradophon oma natuatuana. Mulai marsahit, mulai di Jakarta on hami ito, songon i nama burjumuna perhatian tu oma. Alai dung marsahit oma, sahat tu na marujung ngolu, perhatianmuna i ito, torus dibaen hamu tu oma. Molo so melayani hamuna, sai manungkun kabar do hamuna. Jadi ito, ndang tardokhon hami mandok maha ito, holan ginjang ni mauliate do da ito da, tu sehatna ma hamu ito, tu ganjangna umurmu, sai lam sukses ma pelayananmuna da ito da. Horas ma ito. Jadi songon i ma hatangku, hatangku ia. ma parpudi.